Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn a rɛl gɔɔydɛ rɔ. Loc kɔn tɛth kä ci kɛn gɔw kɛ ɣöö ci kɔn thaani ti li cop dee kɔn lar a liak te Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Tɛmɛ cä ben kä yɛ kɛ ŋi̱i̱c Sabbath School ni kɔn a lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ji̱ Seventh Day Adventist. Dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö banɛ te liɛŋ kä jɛn bok Yacua mɛ kɛ tin gɔwdun latdɛ rɛydɛ. Dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Tɛmɛ cä ben kä yɛ kɛ ŋi̱i̱c in kɛɛliɛn. Cäŋ in kɛɛliɛn. Dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Ciötdä cua leny ni mandan ni nyan dee maŋ ɣöök. Jɛn ciötdä ɛn ɛmɔ ta̱a̱ Gambɛlɛ. Jɛn ciaŋ ɛmɔ. Gua ŋi̱cɛ banɛ lat tämɛ. Cɛ thany nɛ thany Eden kɛnɛ Kanan. Eden kɛnɛ Kanan. Dee kɔn Baibul an jek kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciek 2 bɛth 15. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kun mi gua̱n cuŋni. A liakɛ mi wee kä ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä moc nɛy li̱eŋ mi rɔ̱ŋ mi beni kä ji̱ Kuoth in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Tɛni kɛɛl kɔ kɛ jɛn thaakɛ mi tämɛ. Kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɔ kɔn nɛy diaal in bi liɛŋ tämɛ kɛ ruaacniku. A liakɛ mi wee kä ji̱ kɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Ɛn tämɛ ruac ɛn lat kɛ gua̱a̱mɛ Eden kɛn Kanan. Wa kɛ ŋuni kɛn tëë ca jek ɛ bɛc kɛ kɔr dui̱rä. Gua̱a̱th ëë ciɛŋ naath tëë nhiam thi̱n. Wa kɛ ŋuni kɛn tëë ca jek ɛ bɛc kɛ gua̱a̱th tëë ciɛŋ nɛy tëë nhiam thi̱n. Gua̱a̱th tëë ciɛŋ nɛy tëë nhiam thi̱n ɛ ŋuni ci kɛn kɛ jek ɛ bɛc ɔ. Cikɛ ti ŋuan ci kɛn kɛ jek ɛ bɛc. Kɛ kä Eden, rɛy kakä kä Eden. Ci Adam kɛnɛ Eve cikɛ dueer kɛ ɣöö ca ka̱m ti diaal ɛ Kuoth. Kä jɛn Tuk Cäkä Ɣɔaa ciek 2 bɛth 15. Ca ka̱m ti ŋuan diaal ɛ Kuoth. Cɛ ka̱m ɣöö te jɛn nɔn rɛy kakä. Ala cɛ ka̱m nyin kakä diaal dee jiɛn diaal kɛnɛ tin diaal in te rɛy kakä. Bikɛ te thi̱n ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ciɛŋ kɛ rɛy tɛth kä lɔaac mi thilɛ mi jek kɛn ɛ bɛc thi̱n. Kɛ kɔrɛ cikɛ bɛc duɔ̱ɔ̱rä ben jek kɛ mëë cakɛ ben ɣam gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö ca Eve ca ben jiök i̱ te cam dɔ̱ jiaath, cu dɔ̱ jiaath cɛ cam. Kä cu Adam rɔɔdɛ mat thi̱n. Kɛ ɣöö guic jɛ te cu lueekdɛ cɛ dɔ̱ jiaath cɛ cam. Cuakɛ yut tuɔ̱k raar rɛy kakä. Kɛ kɔrɛ ci ŋu ben jek, cikɛ bɛc ciɛŋä ci kɛn ɛ ben jek kɛ ɣöö cakɛ ben bi̱i̱t. Kɛ ɣöö ci Adam cɛ ben ca jiɔn ɛnɛ bi lät bi mi cam mi jek ɛ ci leth cɛ pɛn. Ca Eve jiök i̱ te ji̱n bi cieŋ bi dapdu bi ɛ jek ɛ bɛc kɛn tin kɔ̱kiɛni. Ti tɔ̱ kɛ ti ca biɛtɛ kä ci kɛn bɛc ciɛŋ ci kɛn ɛ ben jek. Kɛn ji̱ Eden mandɔɔŋdan kɛn gua̱ndɔɔŋdan tëë tok ciaŋ kɛ nhiam. A wa cikɛ bɛc ciɛŋä ci kɛn ɛ jek. Kɛ ben nath kä Kanan. Kɛ ben nath kä Kanan ce̱tkɛ min cu Abraham cop mun ëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th jɛ kɛ ŋa̱th. A wa cu Abraham cop mun ëë ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th jɛ kɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö cɛ Kuoth cɛ ŋäth Abraham ca jiök i̱ te bi kuayku bikɛ cäni kɛ liɛt bar liɛt yiër. Kä bi gaatku bikɛ cäni kɛ kuɛli kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ŋäth ɛ Kuoth. Wa cuɛ cop mun ëë ci Kuoth ɛ ya̱a̱ jɛ kɛ ŋa̱th. Cäŋ mëë cikɛ bɛc tɛɛkɛ ci kɛn ɛ ben jek, ci kɛn ɛ jek. Ci ɣöö jal yɛ jäl kɛ kɛ. Cikɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ci kɛn kɛ jek. Ɣöö te ji̱diɛn kɛ ko̱o̱ri kɛ thil ŋäthä tëë thi̱n bä kɛ. Mëë cikɛ cop kä Kanan. Ɛ wa ku kɛlɛ pa̱a̱r di kɛn tɔ̱. Pɛrkɛ ɛn ta̱a̱ Kanan kɛnɛ wä nath kä ta̱a̱ Eden kɛnɛ Kanan. Ɛ wa pɛrkɛ. Ciaŋ ɛ jek ɛ ca jek ɛ bɛc. Ɛ gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan. Mäni ɛn kɔn, mäni ɛn ji̱ Ithɛrɛl bä, ci kɛn ɛ jek ɛ bɛc ɛ wa pɛrkɛ. Ɛ wa pɛrkɛ. Thilɛ kɛ dɛɛk. Ɛ wanɛ nɛ kɔn ji̱ Kua̱r Yecu. Canɛ yac mi gɔaa ni jɛn jek. Dee kɔn ɛ jek kä Ibru cio̱kä 8 bɛth 6. A wa canɛ yac mi gɔaa ni jɛn canɛ jek kä ci Yecu bi li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. A wa canɛ mi gɔaa ni jɛn canɛ jek. Ɛn tɛmɛ dee kɔn la raar liak tɛ Kuoth di̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö ci kɔn mi gɔaa ni jɛn ben jek ci Yecu li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ɛn tɛmɛ ca kɔn moc kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö a jɛn i̱ töön Kuoth Nhial kɛnɛ piny i̱ töön ŋäthä. Mi ŋäthiɛ bi tin diaal tin go̱o̱ri bikɛ cu jek kɛ ŋa̱th. Dee kɔn la̱r i̱ töön a liak tɛ Kuoth. Kɛ ɣöö ci kɔn mi gɔaa ni jɛn ci kɔn ben jek. Dee kɔn la̱r a liak tɛ Kuoth. Dee kɔn a nyɔk jek bä Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 3 bɛth 17. Lat ni ɛn kɛɛl ɔ. Ɛ wäni kä 24. Lat ni ta̱a̱ yɛ ca jek ɛ bɛc rɛy kaak kä Eden, ɛ Ib kɛnɛ Adɛm. Kɛ tëë ca bi̱i̱t kä. Ɛn tɛmɛ mɛn canɛ Yecu, canɛ jek kɛ ɣöö yɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Wa kuan ŋäth ni jɛ kä kuan ruacdɛ lat kɛ ɣöö cɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Dee kɔn la raar liak tɛ Kuoth. Jɛn gua̱a̱th banɛ pɛk thi̱n. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn lɔ wä ji̱ ca̱ŋ kä rɛwni. Bikɛ ŋäcdiɛn di̱i̱t bikɛn lɔ mat thi̱n. Dee kɔn la raar liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn bä pɛk in gua̱a̱mɛ. Canɛ pal. Tëëkɛ bɛth mi la lar nɛnɛ. Kɛ ŋa̱th ci gua̱ndɔɔŋni kɔn jal. Kä luaŋ Yecu diɛɛr rɛy lo̱cnikiɛn. Guickɛ ni wee ji̱n ci Kuoth ɛ lat ni jɛn. Gua̱a̱th in te mal kɛ te kɛ thuɔ̱k. Gua̱ndɔɔŋni kɔn cikɛ yac. Dee kɔn la raar liak tɛ Kuoth in gɔaa ni jɛn. Kɛ jal i̱ jäl kɛ kɛ. Kuoth Nhial kɔn puth kɔn diaal. Canɛ pal. Ɛn jɛn mi rɛl gɔɔyɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni. Tɛni kɛɛl kɔ kä bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱ Kuoth kuɔrä. Tin diaal in ca lat täämɛ kuäär Kuoth ŋäthnɛ yɛ bikɛ wä rɛy lo̱cni kɔ kɛ ŋa̱th. Luaŋdu bo̱o̱th kɔ kɛ ciötdu, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.